sedang disoya randah kini. Akhirnya lah. Lebih banyak nama rando. Ya. Ada kue, ada karupua, kopi yangi, ada pulau. Dari main dak kemabu, coy kuo untung badan anggo. Angin malam dari mau kasih oi Pak Haji oi. Dai nyumbang 22.000 semalam ko. Terima kasih kepada Pak Haji dalam menyumbang 20 ton barek asam di Jinjiang, ringan asam di Jinjiang, barek asam di Pitua lah sama-sama menyumbang malam ini. Terima kasih Pak Haji, mudah-mudahan lancar rezekinya saudaraku. Amin amin ya rabbal alamin. Adi Allah kanda adi bari la duo la karajo ambo takkan tu abu dosen tadi malam jadi di Solo takkan tu apulo angin malam tolong sampai renaknya bakenya sambil takkan tua nyobai maamanang pulo. Apa ainda atakan tu asiang tak ada pelalo pulo. Ada cerita babua abu apa menanu orang bayintai duo angin malam tolong sampai renaknya bakenya angin sore sima akan bana jale jale.
kamarilah di abu iwang na anyo tolong mengubah anyo angin lalu dia jauran na dia dulu angin sore elo adi abah jale jale. Hagia Dandel Project Sidua. Oi nanta kana raja disabui oi nana harago lai basuo nyampang abacarai alun lai patui ineda nana de jodoh na abi pulong angin malam sampai kana pasana dena bagenyo angin lalu Adia manunggu dan naya manurui bajanji kapai raun tadi mainda karumi itio obakanda ilo tatagun angin sore sima alana bana jale jale angin lalu kojo dan naya nambela ragu. Oke DJ dia ke kena seketia surang dia bicara malam ini. Hei, akan dakwah desa nak amborna di luar ibu-ibu kado bakanda, tapi bakanda nak sorak aja bu, kamu kolak.